oedd yn yr ardaloedd yma, ond arian newydd oedd hwn, arian o Loegr oedd o, yn teulu o Loegr oedd teulu'r feinol, ac yn wirfano oedd I gwir gyfoeth nhw, rhyw le iddyn nhw ddod I chwarae i'r adda oedd Gogledd Cymru. Dipyn bach wahanol efo teulu'r pennant, arian wedi dod o Lerpwl wedi cael ei greu yn wir allan o'r fasnach mewn caethweision, oedd dyna oedd arian pennant. Ac felly, mi fel cymaint o bobl yn yr oes yna yn gwneud arian ac wedyn nhw chwilio am stad allan yn y wlad I brynu. A dyna nath o priodi a phrynu mewn a creu wedyn y stad enfawr yma, stad y Penrhyn. A I sylweddoli ar ôl cyrraedd wnaethon nhw bod nhw'n ista ar ffortiwn? O na un llyfr yn y 4 ganrif ar 15 yn portreadu'r ddau yma fel dau fachgan bach efo un brechdan jam fawr. Un yn ista, un o bob ochr i'r mynydd felly, ac yn bitau mewn i'r mynydd. Na, ond I fod yn deg iddyn nhw, oedd nhw wedi cyrraedd yma cyn iddyn nhw ddeall bod na gyfoeth yn y mynydd. Damwain oedd o mewn ffordd, nhw oedd yn berchen ar y tir, ac felly nhw oedd yn berchen ar y chwareli hefyd. Fe godwyd y castell presennol ym 1827 gan yr etifedd newydd, George Hay Dawkins, oedd yn berthynas I Richard Pennant, ac fe fabwysiadodd yn tair enw. Cafodd ei ddilyn gan ei fab yng Nghyfrath, Edward Gordon Douglas, a ddyrchafwyd maes o law I fod yn arglwydd Penrhyn o Land y Gai. Ar lafar, yr hen lord. Ond pa mor drwm oedd yr ormes ar y gweithwyr mewn gwirionedd? O, mi oedd nhw'n wrthrymedig ar gyfnodau. Dach chi'n meddwl, oedd chi'n edrych ar afal rhywun fatha yr arglwydd Penrhyn ar ei weithwyr ac ar ei denantiad. Nid yn unig bod o'n berchenog ar ei man gwaith nhw, ond mi oedd yn berchenog ar ei cartrefi nhw, ar ei tir nhw, ar ei gerddi nhw, a bron iawn bob dim o'i hamgylch nhw, ddweud y gwir. Felly, mi oedd na wrthrwm, ond yn yr afol, mi ddechreuodd y gorthrwm hwnnw leihau i afal. Ac mi oeddech chi'n gweld hynny'n dieddol o ddigwydd mewn llefydd fatha Nantlla neu Blaenau Ffestiniog, lle roedd y chwarelwyr, lle o'na ddewis o waith, mi o'na nifer y chwarelu yn cystadlu am gyflogaeth. A wedyn, os oeddech chi ddim yn hapus efo'r rhamgylchiadau yn yr Othea, yna fysa chi'n mynd I weithio fe'n yr orsaf. A mi o'na fodd dianc felly o afal tyn y perchenog. Ond yn Mhenryn ac yn Dinorwig, mi oeddech chi yn ei gafal nhw. Diwedd 60 ganrif ddwetha, fe ddaeth stad y feinol I ddwylo George William Duff, ac fe chwanegodd yn tair enw Ashton Smith at ei deitl. Blynyddoedd diweddarach, roedd teulu'r Duff yn bur agos at y teulu brenhinol presennol, ac fe barhaodd hynny, hyd nes y gwerthwyd y stad yn 60 ganrif hon. Os yw'n amor eis, mi ddeithoch chi'r feinol yn hogan ddeuddag oed. Be ddeithoch chi yno? Wel, yn had gafodd yn gweithio yn Pwllheli, yn Brymhol, yn het stocman I Billy Butlin. A mi ddeithon nhw roi cynnig i'n had a di'r feinol. Fatha het stocman, a dyna sydd eitha'n un o. Be ydych chi'n gofio o ddwad i'r feinol yn hwgan ddeuddag oed? Be wnaeth argraff yna chi? Wel, oedd yn beth mawr iawn I ni ddod o Pwllheli I fyw i'r Felin Heli. Oeddwn ni roed I gweld yr ail tis nad yn byd felly. A pan eitha ni yma, wel, oeddwn ni gyd yn cael llythyr ac yn deud bod yr ail tis yn dŵad. Ac a rhaid I ni gyd sefyll a codi llaw neu sefyll ar yr ochr os oedd yr ail tis yn dŵad. A bob man wedi cael ei llnau, bob bora. Yn amdeil yn y byd ar hyd y draif yn illa yna. Ni
Nid yn unig oedd y byddigion sy'n mynd i byw ar wahân i'r werin. Yr oeddan nhw hefyd wrth gwrs yn cael eu claddu ar wahân. Yma mewn mosoleum arbennig i ffensarniaeth, mewn cornel gyddiedig o stad y feinol, mae gweddillion 5 aelod o'r teulu, gan gynnwys Laura, Alice, Duff, Ashton, Smith. Y wraig aroddi henw i'r tren cyntaf i oed i ddringo'r wyddfa, ganrif yn ôl. Mieri, llebu mawredd, ydy'r geiriau sy'n dod i feddwl dyn. Ond fedrai'n ymyw a deud mod i'n gresynu am hynny. Ond yng nghanol yr holl sôn am rym a dylanwad stad y feinol, mae yna un awel o awyr iach. Yn ôl traddodiad yn ardal y Felin Heli, roedd yna un tyddynwr oedd yn benderfynol o beidio ildio i dir i ddwylo trahais y Lord. Er gweitha pob bygythiad gan Ashton Smith, gwrthododd symud yr un cam. A'r canlyniad oedd bod y tirfeddiannwr pwerus wedi gorfod codi ei wal o gwmpas y tŷ, a dangos i'r byd nad oedd o yn gwbl anffaeliedig. Wn i ddim os di'r stori'n wir a'i peidio, ond mae'r tŷ a'r wal yn bod o hyd. Yn symbol o safiad y werin yn erbyn ewyllus y pendefigion. Dros y blynyddoedd, roedd y berthynas rhwng y gweithwyr a'r perchnogion yn amrywiol a deud y lleia. Weithiau'n ymgreiniol, deuog, yn methu diolch digon i'r ysgwaiar am ei gymwynasa. Yn trefnu tysteb i nodi achlysuron pwysig am y wydau teulu'r feinol, yn pwysleisio i bod yn gwybod ei lle ac yn gwerthfawrogi'r cyfle i gael gwaith. Ond beth oedd gwir agwedd teulu fel Ashton Smith a tychwarelwyr ar gymdeithas leol? Oedd y teulu Ashton Smith yn deulu eitha cymleth. I gwir ddiddordeb nhw, bron pob un ohonyn nhw, oedd hela. Ac wrth gwrs, doedd ddim yn bosib hela ryw lawer ar dir Gwynedd, oedd yn berig i rywun dorri goes os rywun wedi hela ar gem ceffil, felly. Wedyn, doedd nhw yma ryw lawer o'r amser, a pan oeddan nhw'n dod, oeddan nhw'n enwog am, am gael partys ar benwythnosa, pobl yn dod o Lundain ac yn y blaen i aros dros y benwythnosa fan nhw. Doeddan nhw, i ddeud y gwir, ddim yn cymeriad llawer o ddiddordeb. Felly, doedd ganddyn nhw ddim clust barod i gwynion y chwarelwyr? Nag oedd ar ôl, doeddan nhw ddim yn deall bywyd y chwarelwr, dwi'n credu dyna sydd yn bwysig. Oedd eu byd nhw mor wahanol, doeddan nhw jyst ddim yn deall y peth. Oeddan nhw ddigon parod i wrando bryd i'w gilydd, ac fel teulu, fel dwi'n deud, dwi'm yn credu bod i portreadu nhw fel rhyw bobl oedd yn meddwl am ddim ond am sut oedden nhw'n diorthrymu'r werin bobl ac yn y blaen ac i gormesu'r werin bobl. Nid pobl felly oeddan nhw jyst yn byw mewn byd arall. Ac oedd hi'n anodd iawn yn y ddeall clodi a'r caledu oedd yna yn yr ardaloedd yma. Ym 1874, fe bechwyd yn erbyn y perchnogion yn ddifrifol, pan aeth y gweithwyr ati sefydlu undeb chwarelwyr Gogledd Cymru. Datblygiad yn cael ei weld yn y castell a'r plas fel bygythiad i'w hawdurdod a'i cyfoeth. Byddai'r berthynas rhyngddyn nhw byth yr un fath ar ôl sefydlu'r undeb. Ar yr un adeg ac y sefydlwyd undeb y chwarelwyr, roedd yna ddeffroad gwleidyddol yng Nghymru, a'r llanw'n dechrau troi o blaid y Rhyddfrydwyr. I'r dosbarth gweithiol, roedd y radicaliaeth newydd yn glwm wrth i crefydd, wrth i iaith ac wrth i ffordd o fyw. Y phan ddaeth etholiad 1868, fe ddigwyddodd rhywbeth a sgydwodd yr aristocratiaeth i'w sylfaenu. Fe gollodd mab y Penrhyn i sedd.
ond yr hyfeddod ydy, nad chwarelwyr y Penrhyn a Dinorwig oedd yn gyfrifol am drechu George Holton. Nifer bach iawn ohonyn nhw ar eu bleidleisiau'r hyfrydwyr. Er gweitha'r cyfle i ddangos i hochor, er gweitha'r atgased eg at aer y Penrhyn, cefnogi'r toriaid nath y chwarelwyr. Sut mae'r hanesydd Cyril Parry yn egluro hynny? Bi oedd yr hes yma? Wel, o'n amryw reswm dwi'n credu. Mae'n wir, da chi'n llythrenol wir. 47 dwi'n meddwl, allan o 300 a hanner, ddar ei bleidleisio i'r Rhyddfrydwyr. Nawr, oedd nhw'n cael hawl wrth gwrs gan y ddeddf diwygio 1867. Cyn hynny, ddo gynnyn nhw'n pleidlais. Nawr, yr heswm pam dwi'n meddwl yn gynta ofn erledigaeth. Ac yn wir, ar ôl yr etholiad, fe gollodd 40 i swydd gan gynnwys y 47 oedd wedi pleidleisio i'r Rhyddfrydwyr. Mi oedd yr arglwydd yn deyr nag oedd ei fab o'i hun wedi colli'r etholiad. Y nail beth yw mae'n bwysig ni gofio hyn. Er fod o'n deyrn, mi oedd rhywbeth yn dadol no. Felly mi oedd yna gyfuniad o deiogrwydd a pharch at yr arglwydd. Y fo oedd PR lle ynde. Ac felly oedd o fel meistr, nid yn unig yn rhoi gwaith yn nhw. Ddyr o adeiladu ysbyty yn nhw, oedd o'n adeiladu tai. Oedd o'n sicrhau bod yna bensiyna. Math yna beth felly yna gyfuniad o hynny'n dod i mewn. Dwi'n meddwl bod yna beth arall hefyd sydd yn bwysig. Doedd y chwarelwyr ddim yn erbyn y gyfundrefn o gwbl. Oedden nhw yn derbyn. Mae marchnad rydd oedd yn rheoli. Ac felly, pan gafodd 420 yn wir y sac, oedden nhw yn derbyn bod rhai nhw wedi cael oherwydd bod y farchnad yn digwydd bod yn ddrwg bryd hynny. Felly, yw gymysgfa o ofn, farchusrwydd a theiogrwydd o'n atiolo. Gyda'r blynedd yn ddiweddarach, byddai'r cyfle arall. A'r Penrhyn yn benderfynol o adfer y tir gwleidyddol a gollwyd. Y bygythiadau'n lleng, ac yn wir, fe dalodd hynny ar ei ganfed. Erbyn 1874, roedd George Sholto wedi ennill ei sedd yn ôl. Ac unwaith eto yn rhwbio sgwydda efo rhai o ddynion mwyaf pwerus y deyrnas ar y pryd. Mae'n bwysig cofio hynny. Wrth ystyried grym gwleidyddol stad y Penrhyn. Roedd cael ei addysg yn Eton, yng Ngholeg Crys Rhydychen. Roedd o'n gyrnol y medwaredd gatrawd y ffiwsilwyr Cymreig yn ffrind mynwesol i aelodau blaenllawr cabinet. Y gwir amdani ydy bod George Sholto yn ystyried i sedd seneddol fel rhan o'i enedigaeth fraint yn un o hawliau dwyfol etifedd y Penrhyn. Unwaith eto, gyda'r rhai eithriadau fel yr arweinydd lleol W.J. Parry, roedd y chwarelwyr yn frwd i cefnogaeth i George Sholto. Nawr, mi oedd yr erledigaeth megis yn ddigon cryf ryd hynny i nhw eto bleidleisio oherwydd pan edrychwch chi ar lle cafodd y plas, y bleidlais Dryma, y Methesda, yn Llanberis, yn Mangor ac yn Llandudno. Felly oedd y chwarelwyr yn dal os maen nhw chi dan gysgod y plas. Wedi'r cyfan, roedd sedd Caernarfon wedi cael ei chynnal yn gynta gan y feinol, wedyn gyng Flas Brynyn. Dyna metholiad wedi bod ers tua 40 mlynedd hyd 1868. Ac wrth gwrs, nifer fach o ryddrydwyr oedd wedi gilydd a gofyn i Thomas Love Jones Parry, tirfeddiannwr arall, fyddaf o'n sefyll. Da ni angen gofio weithiau mor ifanc oedd yr arloeswyr. 60 oed o W.J. Parry bryd hynny. Byddo allan adrau i Bethesda wedi bod yn account yn Gaernarfon, roedd ffenestri dydd wedi cael ei chwalu gan y chwarelwyr oedd yn cefnogi'r arglwydd, gwych chi, ac oedd ei wraig a'i blant o'n y lloft, ddar hynny amharu ar iechyd i wraig o byth wedyn. Ond fe ddaeth tro ar fyd, ac fe ddaeth newid agwedd ymysg y chwarelwyr. Yn 1880 dim, fe gafwyd etholiad arall. A'r tro hwn, fe gollodd mab y Penrhyn i sedd am byth. Roedd y llanw gwleidyddol wedi troi. Roedd George Sholton gyndeiriog o golli etholiad 1880 dim. Nid ymgyrch etholiadol yn unig oedd hon iddo fo, ond rhan o'r frwydr i sicrhau parhad y dosbarth aristocrataidd. Ac roedd o'n teimlo fod o'n cael ei fygwth. Gymaint oedd ei siom nes iddo fwrw i lid ar etholwyr Sir Gaernarfon mewn modd cofiadwy iawn.
Carnarvonshire stands at the top of the list by this electoral struggle as a lying county. 1,143 electors, by their deception, have tried to prove that there is no trust to be placed any longer in the word of a Welshman in this county. Ac nid yn unig yn y penryn y budiol. Ar ôl etholiad 1880, bestefnigodd agwedd y feinol hefyd tuag at weithwyr dinorwig. Cafodd rhai o'r tenantiaid i troi allan o'u tai, ac fe gyflwynwyd nifer o fân reolau i'r chwaral i gyfyngu ar hawliau'r dynion. Dechreuwyd talu punt y mis yn ychwanegol i eglwyswyr a thoriaid, a doedd dim croeso unrhyw sôn am undeb ar dir y chwaral. Yn raddol fe arweiniodd y gwrthdaro at ffrwydriad 1885, pan gafodd y gweithwyr i cloi allan am 4 mis. Ond i ba raddau roedd y chwarelwyr yn anifeiliaid gwleidyddol? Byddwn i'n deud y bod yna haen o chwarelwyr oedd yn wleidyddol i'w meddwl. Ond rhaid chi gofio, da ni sôn yn y ganrif ddwysa am gyfnod pan oedd y diwydiant ar gynnydd. Ac oedd chi'n sôn am wrach yng Ngwynedd 19,000 ohonyn nhw. Fydwch chi'n disgwyl i bobl oedd yn gweithio'n galed, chydig iawn o oriau hamdden, i byddwch chi ymhel â gwleidyddiaeth, yn arbennig i mae gwleidyddiaeth i bob pwrpas wedi gyfyngu bobl da i byd. Dwi'n fawr dod nhw ddim pleidlais lawer iawn yn nhw, nes 1918. Dim ond tua 3/4 y dynion efo pleidlais hyd hynny, gwna y ferch yn pleidlais o gwbl. Felly ymylol oedd nhw rhywun beth yn union, a oedd nhw ddim yn cymryd diddordeb llawn yng ngweithgarwch yr undeb. Wedi dweud hynny, mi fi chwarelwyr, wrth gwrs, yn gefn cri'r Iddrydies yn arbennig ar ôl 1880. Ar ôl 1880, fe ddaeth Carnarfon yn un o gadarn leoedd yr Hyddfrydwyr, Dan Faner Lloyd George. Ar lefel seneddol o leia, roedd gyrfa wleidyddol etifedd y Penrhyn ar ben.